Tini chini Khumulwng petrol pump chini ADC bai chalokjak inauguration khailaimani, inauguration ni panda o phaisok phaikha chini borom gwnang EM education tei bo borom gwnang EM ARDD tei health tei bo chini EM fisheries tei bo chini CEO tei bo tongo chini chief engineer. Tei bo chini official staff rok tongo. Chwng tini petrol pump, Khumulwng petrol pump hwnwi inauguration khailaikha. Chini ADC ni no chwng o ADC ni petrol pump inauguration khaimani yagulo chwng amo bo kaisa development ni part. Tani khe chwng oro je phalwi revenue manai, omo chini lukurokni bangwi chwng hamkhrai tang manai. Omo kaisa chini revenue ni kaisa part. Tei bo chwng chini ADC ni kwbangma gari choli tongo. Nini Jirania o ma paiwi, nini tei onyanno jaga o paiwi tongmani chini ADC ni head office ni. Abo chwng tabok tini ni hoite yok sinai. Tei bo o lukurok, amchaini lukurok, Khumulwng area ni, nini Jompui amchaini kwbangma lukurok petrol, diesel nanani hinkhe ayang Jirania eba kheba nini Agartala, Phaiching, Khoyerpur, Rani Bazar, yang bo Kola Bagan, omo hai o thangnani nango. Tini chwng oro sudu chini ADC administration ni gari simi oro thok nanai, nai manai abo haiya. Omo jonogonni bangwi jotoni bangwi phiyokjak. Jotono oro petrol, diesel pai manai tini ni simi. Tei pure, tei kaham. Kuno kerosene rok mix khaijak kwrwi, omo hai kheno manai. Tani hinkhe kwbangma jaga petrol pump o allegation chwng nugo. Jaga jaga o no petrol o nini kerosene buljak tongo, omo hai rok. Chwng kwbangma complain rok nugo. Gari rok hamya wngo omo hai. Je chwng chini oroni ADC ni hoite je chalokmani o omo hai kuno allegation phaiglak phainai salo. Hingke oroni lukurok bo gana gini tongnai rok bo haino gana o no benefit ma sinai. Tei bo chini ADC bo chwng oroni hoite kisa phale chwng revenue earn khai ma sinai. Haini bangwi chini ADC ni je tangnai rok, staff rok, tei chini chwng saktharmani bai borok bo sakthar kha. Oroni samung tangnai rokno belai khe hambai. Chini oroni je tini ni simi oro inauguration khaimani yagulo oro staff tongnai rok bwrwi rok mang nwngnai oro thok rwnai hinkhe chini bubagrani uansukmung. Oro joto thok rwnai jotono bwrwi rok nwngnai, nirok nuknai, tini hoito borok sok phailiya. Phainai salo nirok nuknai, oro bwrwi bai no chalokjaknai. Tani khe chwng bwrwi rokno omo hai jaga o important roni nango, women empowerment. Chwng kwbangma chini society o chwng nugo, chini bwrwi rokno chwng important romani nukya. Omo hai jaga hinkhe samung khai maya phu, omo hai o ma thangya phu, omo hai rok je hwnlaimani. Borok routine mafik shifted khe morning ni duty tei evening ni duty omo hai khe swlaijagwi oro bwrwi rokno duty khlainai.